belai khana gari kwbangma meeting phainai rok ni ke yang jelkhana ni siming gari bai gari jam khamang yang kasipur purunggai gari jam wngkha ka hain bagui no o video no paya sakjora naitongdi tei sajak khe support khaji like khaji tei subscribe khaji norok salbrum no aham kaham norok ani channel ni bising tei video naimanai norok ani channel no sajak tongkha subscribe khaji ni tapokdi asukna hambai norok paya sakjora naitongdi gari jam ni tongkha keseng tabok Chandrapura gari kaman balokha oron sung ada gonta laikha bakhlai ma tongmani keseng tabok parani manyakho e norok nadi o video na paya sakjora tei subscribe khani ni tapok Depression oray become furu. Depression oray become furu. Gari kayak macam yang masih pas poinnya sangkalan dia kan lock Tam cổng bơ. Ủa, chút thành ra đánh xa.
थांगौनो जायगा सेरावनो बुजा यालाखै जाखांनो dak serai serai ya tongko makan oh. Beep.